Kumai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Introdukshon Karta na Romanonan, parti sinku. Dikon e karta di Pablo na Romanonan tabata ta importante? Pablo a duna e romanonan speransa. Speransa ta algu hopi importante pa bo tin. Spiritualmente i finansieramente e hendenan na Roma tabata sufri hopi bou di e opreshon di e Imperio Romano. Nan mester a paga hopi belasting na e emperador i nan no tabata ta mag di adorá Hesus. Loke nan a hasi ta uni, anto uni di bèrdat. E kreyentenan a uni i a biba komunidat. Den komunidat tur hende tabata igual, nan tabata parti propiedat, sèn, pan i abilidat. Nan tabata parti tur lokual ku nan tin i ta ku otro. Asina un komunidat tin ku drei. Emperador tabata hopi furioso paso su imperio tabata hopi poderoso. Anto el a mira ku su imperio ta bai kai. Dikon e emperador e emperador a rabia? Paso su imperio romano tabata ta gana bataya tras di bataya i nan tabata tin hopi dedikashon i disiplina i no tabata tolerá nada ni niun otro movementu pa tuma over. Anto e tabata ta mira kon e hendenan ki tabata ta biba ku otro, dushi ku otro, bo sa yuda otro kesina, anto e no tabata ke pa nan por take over su imperio. Pero kada imperio un dia lo kaba na nada. Pasobra niun imperio no ta dura pa semper. Esei tambe a pasa ku e imperio romano. Nan a splits na dos, esta den oost i west, i ora un imperio dividí, e ta kai. Ta p'esei e ta importante pa union, union, union i mas union. E rei di e tempu ei a tuma over den e parti west, rei Odeak Ser i tabata ta un, na hulandes bo ta bisa Germaanse barbaarse koning. Mi no sa kon ta bis'é na papiamentu, pero asina ei e rei aki a tuma over i kaba ku e Imperio Romano, anto ku tur su poder. El a bini ku su tribunan, ku su stamnan den e imperio i a kambia e ora ei e idioma, kustumber, kultura i tuma over henter e maneho riba e teritorio. Have fun with the journey.